Historię i specyfikę północnych Kaszub najlepiej poznamy w 3 miejscach naszego regionu. W Muzeum Ziemi Puckiej imienia Floriana Cejnowy w Pucku, w Muzeum Rybołówstwa w Helu, które jest oddziałem Centralnego Muzeum Morskiego, oraz w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. Naszą wędrówkę po muzeach rozpoczynamy w Pucku i tamtejszym Muzeum Ziemi Puckiej imienia Floriana Cejnowy. Jego początek datuje się na rok 1970, gdy powołano Stację Gromadzenia Dóbr Kultury i Upowszechniania Wiedzy o regionie. Na północy Kaszub zaistniała pustka kulturowa, którą trzeba by w jakiś sposób było wypełnić. Ówczesna dyrektor pani Danuta Lewandowska postarała się z ramienia jeszcze Wydziału Kultury gromadzić rzeczy, które docierały tutaj, głównie związane z folklorem. I na tej bazie, po uzyskaniu od miasta lokalu, którym był szpitalik nasz obecny, zaczęła gromadzić zgodnie nazwą te obiekty, które po 2 latach stały się pierwszą ekspozycją, pierwszą wystawą. W 1975 roku otwarto dział etnograficzny, rok później historyczny, a w końcu lat 70. w związku z badaniami podwodnymi w Zatoce Puckiej także archeologiczny. Dorobek naukowy stacji oraz jej działalność oświatowa były powodem nadania placówce statusu Muzeum Ziemi Puckiej. Status muzeum nadano w roku 1980, a oferta zaczęła powiększać się od drugiej połowy lat 80., kiedy muzeum wzbogaciło się o 2 nowe oddziały. Otrzymaliśmy kamienicę od miasta w Rynku, kamienicę, która miała pokazywać historię Pucka i ziemi puckiej w takim naturalnym obrazie, czyli od archeologii poprzez dzieje, kulturę materialną miejsca, kulturę polityczną. Kamienica zafunkcjonowała w Pucku w roku 1987 i w tym samym czasie w drodze różnych pertraktacji muzeum również stało się właścicielem niewielkiego skansenu w Nadolu. Zarówno kamienica mieszczańska w Pucku, jak też skansen Zagroda Górska w Nadolu zostały udostępnione do zwiedzania w połowie 1987 roku. Tak jak wspomnieliśmy, Muzeum Ziemi Puckiej to tak naprawdę 3 obiekty. Pierwszym jest tak zwany szpitalik, w którym są prezentowane ekspozycje poświęcone etnografii Kaszub Północnych, Ziemi Puckiej i samego miasta Puck. Prezentujemy tam oprócz takich elementów związanych z tradycyjną kulturą mieszkańców Kaszub Północnych, okolicznych wsi, również kulturę miejską, czyli kulturę rzemieślników miejskich. Prezentujemy tam różnorodne warsztaty, które mam bardzo bogatą kolekcję przedstawicieli takich rzemiosł jak szewc, kowal, bednarz, krawiec, czyli tych podstawowych, dawnych warsztatów, jakie funkcjonowały w mieście. Już wkrótce szpitalik przejdzie kapitalny remont. W nowej wystawie dyrekcja Puckiego Muzeum chce położyć większy nacisk na wyeksponowanie lokalnego dialektu języka kaszubskiego oraz specyfiki północnych Kaszub. Chcę pokazać jako całokształt kulturę Kaszub Północnych, nie pomijając również tego, czym był szpitalik dawniej, bo też musimy przypomnieć na wstępie, że to był taki lokalny przytułek dla ludzi ubogich. Stąd ta dziwna nazwa, gdzie mogli dożywać swoich dni pod opieką parafii i miasta. Drugim obiektem Muzeum Ziemi Puckiej jest kamienica mieszczańska na Placu Wolności, gdzie prezentowane są wystawy dotyczące przeszłości ziemi puckiej i samego Pucka, a także wystawy czasowe. Tutaj prezentujemy jakieś wydarzenia związane z kulturą pomorską, kaszubską, naszą, pucką. Tutaj odbywają się głównie te wydarzenia, które mają wymiar taki krótszy w czasie. Funkcjonuje to jako taki obiekt, który chcemy, żeby był miejscem animacji kulturowej. Przez to, że właśnie możemy tutaj często te wystawy zmieniać. Trzeci obiekt Muzeum Ziemi Puckiej, skansen Zagroda Górska i Rybacka, znajduje się w położonym 30 km od Pucka Nadolu. Organizacja skansenu była bezpośrednio związana z budową zespołu elektrowni w rejonie Jeziora Żarnowieckiego. Ochroną objęto tradycyjną XIX-wieczną zagrodę wiejską, a w Nadolu odtworzono obraz życia zamożnej rodziny wiejskiej.
I choć jest to jeden z najmniejszych skansenów na Pomorzu i w Polsce, to jego ekspozycja jest wyjątkowa. Prezentujemy tam dwie zagrody w tej chwili. Jedna związana z działalnością gbura, czyli zamożnego w miarę rolnika z okolic Jeziora Żarnowieckiego, z pełne gospodarstwo, z oborą, z stodołą, z piecem chlebowym i drobną architekturą typu pasiecznik, pasieka, gołębnik, ale również kulturę rybaków, bo Jezioro Żarnowieckie od wieków było takim bardzo wydajnym, dobrym miejscem do połowu ryb i w Nadolu to rybołówstwo utrzymywało się w sąsiedztwie z resztą skansen najdłużej. Dlatego też translokowaliśmy dom rybaka nadolskiego na nasz teren. Muzeum Ziemi Puckiej nadal się rozwija. Kolejnym obiektem, którym od niedawna zarządza, jest Hallerówka, czyli Centrum Pamięci generała Józefa Hallera i Błękitnej Armii we Władysławowie. Kompleks przy ulicy Morskiej składa się z dwóch budynków: domku letniskowego generała Hallera oraz domu jego adiutanta. W pierwszym obiekcie pozostanie ekspozycja poświęcona Józefowi Hallerowi i jego żołnierzom, ale pojawi się też nowa, poświęcona pisarzowi Augustynowi Neclowi. Chcemy tam przypomnieć tego najsłynniejszego pisarza, rybaka, rodem właśnie z Chłapowa okolicznego, ale przez większość życia mieszkającego we Władysławowie, ponieważ pamiątki po nim zostały w jego domu, który dzisiaj ze względów już może i czasowych i oderwania pewnego od rodziny są rzadko udostępniane. Dostaliśmy je wszystkie, chcemy przenieść tą izbę, żeby przypomnieć również Augustyna Necla tam. Muzeum Ziemi Puckiej od lat prowadzi także działalność edukacyjną, a w ramach niej m.in. lekcje muzealne oraz działalność wydawniczą. W ramach tej ostatniej wydano liczne albumy na temat Pucka, Ziemi Puckiej oraz zapiski puckie. Bardzo chętnie przyjmujemy do tego naszego periodyku wspomnienia ludzi, którzy byli świadkami jakichś wydarzeń. Oni jeszcze ciągle żyją, trzeba na bieżąco te wspomnienia gromadzić i takie wspomnienia nie mają szans znalezienia się w żadnym periodyku naukowym. U nas są. Muzeum Rybołówstwa w Helu to oddział Centralnego Muzeum Morskiego w Gdańsku. Siedzibą placówki jest najstarszy zachowany budynek w mieście, XV-wieczny poewangelicki kościół pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła, znajdujący się w pobliżu portu rybackiego. W roku 1959 dawny kościół zaadaptowano na cele muzealne, a w 1972 przekazano go Centralnemu Muzeum Morskiemu w Gdańsku. W tamtym czasie kilku pasjonatów prowadziło do tego obiektu łodzie, sprzęt rybacki i dzięki temu on do dnia dzisiejszego istnieje, ponieważ decyzją sekretarza partyjnego w Pucku miał ten kościół być rozebrany. W 1972 roku to muzeum przejęło Centralne Muzeum Morskie i do dnia dzisiejszego jest jego właścicielem. Zostało dobudowane piętro, gdzie została powiększona część wystawiennicza, no i później wieża widokowa została też również zaadoptowana do celów do zwiedzających, bo można tam zobaczyć. Uważam, że do dnia dzisiejszego jest to najpiękniejszy widok i panorama Półwyspu Helskiego i również Trójmiasta. Początkowe lata działalności muzeum były trudne, a większość eksponatów udało się zebrać dzięki samym rybakom z Półwyspu Helskiego. Rybacy w tamtych czasach bardzo chętnie przekazywali swój sprzęt, bo im był on już niepotrzebny. Wchodziły nowe techniki połowowe, nowy sprzęt połowowy. Większość tych sieci, która była w dawnych czasach, była sprzętem zrobiony z bawełny. Także ona się dosyć szybko niszczyła. W Helskim Muzeum Rybołówstwa można obejrzeć jedyny w Polsce, oprócz prywatnego muzeum pod strzechą w Jastarni, skansen dawnych łodzi kaszubskich i sprzętu rybackiego. Znajdują się tutaj łodzie, różnego rodzaju sprzęty rybackie, jak lakskorny, jak nety, włoki, mance, cezy i również sprzęt haczykowaty, tak zwane takle. Stałą wystawą w murach muzeum jest ekspozycja pod nazwą Dzieje rybołówstwa na wodach Zatoki Gdańskiej. Wystawa prezentuje m.in. historię Bałtyku, rybołówstwa na Pomorzu Gdańskim i na Zalewie Wiślanym, a także dzieje samego Półwyspu Helskiego.
Zwiedzający zobaczy na niej także przykłady fauny i flory bałtyckiej, narzędzia szkutnicze czy przyrządy do połowów ryb i fok, jak na przykład zlintowa klatka. Rybak z Kuźnicy Budzisz skonstruował ją do poławiania fok. Była bardzo skuteczna. Podczas jednego dnia połowowego potrafili od 2 do 3 sztuk złowić. Jednym z najważniejszych eksponatów Muzeum Rybołówstwa w Helu jest pełnomorska łódź Pomeranka. Jest to ostatnia z pomeranek. Ona została wybudowana w latach 50. przez szkutnika Czapa. I to była ostatnia, która wypływała w morze na pełnym morzu, to znaczy w okolicach Ostrowa, bo stamtąd ona jest. Oprócz Pomeranki w helskim muzeum znajdziemy również dawne łodzie z nad Zalewu Wiślanego, żaklówkę i barkasy, łódź Dziunia, która służyła niegdyś w stacji naukowej imienia Arktowskiego na Antarktydzie, a także kuter pławnicowy. Kuter pławnicowy, jak same nazwy wskazują, były do wyrzucania pławnic, a pławnicami się poławiały łososie. A dziunia jest to kuter zbudowany przez stocznię szkunerowską i wykorzystywała była przez badaczy. Z Muzeum Rybołówstwa w Helu można też podziwiać panoramę miasta i portów rybackiego i wojennego, a także Zatoki Puckiej. Wystarczy wejść na 21-metrową wieżę, która jest udostępniona jako punkt widokowy. O powołaniu do życia Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie mówiło się już przed II wojną światową i długo po jej zakończeniu. Pomysł stworzenia Muzeum Kaszubskiego zapoczątkował, można powiedzieć, Aleksander Majkowski, który takie pierwsze muzeum stworzył w Sopocie przy dzisiejszym Monciaku. Potem z uwagi na różne uwarunkowania historyczne nie było takiej możliwości. I tutaj właśnie w Wejherowie, w Kartuzach działały grupy inteligenckie, można powiedzieć, które postulowały stworzenie takiego ciała. Ostatecznie Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie rozpoczęło swą działalność 1 września 1968 roku. W pierwszych latach działalności muzeum koncentrowało się na gromadzeniu, porządkowaniu, katalogowaniu i konserwacji zbiorów. Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej posiada znaczącą bibliotekę, w tym także starodruki, ogromny zbiór prasy regionalnej i zbiory kartograficzne. Gromadzi też spuścizny po wybitnych pisarzach, muzykach, ludziach kultury i nauki oraz działaczach regionalnych, m.in. Aleksandrze Majkowskim, Janie Karnowskim, Franciszku Sędzickim czy Izabeli Trojanowskiej. W ramach podstawowej działalności w Wejherowskim Muzeum funkcjonuje 6 działów: rękopisów i starodruków, muzyki, sztuki i pamiątek po pisarzach, fotografii i dokumentów życia społecznego, oświatowo-audiowizualny oraz literatury i prasy. Gromadzimy, zabezpieczamy i udostępniamy literaturę i prasę pomorską, kaszubską. Dział rękopisów i starodruków. Podobne czynności, z tym, że właśnie z rękopisami i starodrukami czynimy. Fotografii i dokumentów życia społecznego. Tutaj zbieramy zarówno fotografie, jak też na przykład mapy, zaproszenia, plakaty z dłuższego okresu czasu i też staramy się je zabezpieczać, gromadzić, zabezpieczać i udostępniać. Kolejno sztuki i pamiątek po pisarzach. Tutaj są różnego rodzaju różne inne przedmioty, na przykład meble czy przedmioty użytku osobistego, które przekazały nam rodziny, czy sami też pisarze wtedy, kiedy jeszcze mogli to uczynić. Dział muzyki, jak sama nazwa wskazuje, zajmujemy się muzyką kaszubską. Przede wszystkim wyeksponowaliśmy tę część dotyczącą folkloru. Jest, tak jak wspomniałem, wystawa stała temu poświęcona, ale coraz częściej zbieramy też nagrania w postaci cyfrowej z coraz częstszych festiwali, przeglądów i konkursów piosenki kaszubskiej. Z innych należałoby jeszcze wymienić dział oświatowo-audiowizualny, który zajmuje się szeroko rozumianą edukacją, więc zapraszamy dzieci ze szkół do naszego muzeum, przedstawiamy im te wszystkie części życia społecznego, o których wspominałem, którymi muzeum się zajmuje. Również organizujemy warsztaty, jak też wakacje na przykład w muzeum.
Oprócz działów w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej działają też pracownia digitalizacji zbiorów, która udostępnia zbiory muzealne w internecie w formie cyfrowej, oraz pracownia opracowywania zbiorów profesora Gerarda Labudy. Jego biblioteka liczy ponad 20 000 woluminów. Codziennie opracowujemy ich kilka do kilkunastu pozycji. W planach i w tym kierunku czynimy starania jest pozyskanie najpierw uzgodnienie lokalizacji, potem pozyskanie, zbudowanie nowego budynku, który mógłby całą tę spuściznę zawrzeć i gdzie moglibyśmy ją udostępnić. W Wejherowskim Muzeum zwiedzający mogą podziwiać ekspozycje poświęcone m.in. wspomnianemu już profesorowi Gerardowi Labudzie, Aleksandrowi Majkowskiemu oraz wystawę Muzyczne instrumenty Kaszub. Ta ostatnia prezentuje większość instrumentów występujących na Kaszubach, poczynając od tzw. instrumentów zabawek, jak kołatki czy trekotki, poprzez te wykonane przez twórców ludowych, jak bazuna, burczybas czy diabelskie skrzypce, po powszechnie znane skrzypce i wiolonczele zbudowane przez lutników Pawła i Anastazego Ponków. Ekspozycja znajduje się w 2 salach. W pierwszej są odrestaurowane instrumenty pochodzące ze zbiorów muzeum, m.in. cytry, mandoliny i instrumenty smyczkowe, a także fotografie muzyków, zdjęcia twórców oraz dokumenty związane z życiem muzyczno-kulturalnym Kaszub i Pomorza. Sala druga to reminiscencja czasów dawnych, kapela ludowa w strojach z haftem według szkoły wejherowskiej, karczma, gdzie można zobaczyć m.in. cymbały i badonię, jest też wiejska szkółka z pracami dzieci oraz kaszubskie nuty. Podobnie jak Muzeum Ziemi Puckiej, także Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej prowadzi m.in. działalność naukową, w ramach której organizuje m.in. konferencje tematyczne. Prowadzi także działalność edukacyjną i wydawniczą. Staramy się na podstawie naszych zbiorów przede wszystkim, zwłaszcza tych, do których mamy pozycji, do których mamy prawa autorskie, staramy się je opracowywać i wydawać w formie książkowej. W tym roku pochyliliśmy się nad twórczością Aleksandra Labudy i jedną z jego niepublikowanych właśnie do tej pory książek postaramy się w tym roku wydać, a rzecz dotyczy Mirachowa i sądów w tej miejscowości. Poza tym też oczywiście jesteśmy otwarci na różne inne propozycje.